Ступень в науку, афтӕ хуыйны Дзӕуджыхъӕуы цы регионалон конкурс райдыдта, уый. Арӕзт ӕрцыд республикӕйы сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады хъӕппӕрисӕй. Архайынц дзы ӕрыгон иртасджытӕ. Ерыс дзы кӕндзысты ӕртӕ къӕпхӕнӕй: райдайӕн, астӕуккаг ӕмӕ уӕлдӕр скъолайы ахуыртӕ. Ацы аз уыдон къамисӕн равдисдзысты 273 куысты. Баст уыдзысты гуманитарон, ӕрдзон-наукон, техникон ӕмӕ математикон зонӕдтимӕ. Ерысты сӕйраг нысан – хъомысджын ӕмӕ курдиатджын ӕрыгон фӕлтӕр рабӕрӕг кӕнын. Мадзал арӕзт у сывӕллӕттӕ ӕмӕ фӕсивӕды зонадон-техникон рӕзты программӕйы фӕлгӕты, йӕ ном «Национальное достояние России». Ацы хъуыддагимӕ ма баст у национ проект «Образование» дӕр. Ерыстӕ ахӕсдзысты 31 январмӕ. Хуыздӕрты равзардзысты кӕронбӕттӕн кадджын мадзалы. Наукон куыст та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый у экономикӕйы бындур, уый у царды бындур, уый у райсом рӕсугъддзинады бындур. Ӕмӕ сывӕллон, куыд фӕзӕгъынц, бӕлас талайы тасын кӕны, сывӕллон цас раздӕр райдайы уыцы куыстытӕ, уыйбӕрц ын фылдӕр ӕнтысы, уыйбӕрц йӕ зӕрдӕ хуыздӕр райы, уыйбӕрц абон дзы бирӕтӕ уыдзӕнис фыццаг хатт ын ӕндзӕгъд акӕндзысты, фыццаг хатт грамотӕ райсдзӕнис нӕ, йе уый йын уыдзӕнис, мӕнӕ йӕ фыццаг къахдзӕф, йӕ ном дӕр афтӕ хуыйны, фыццаг къахдзӕф наукӕйы.